Waktu yang tadi, syahadat saya dan selamat kepada kedua mempelai. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Astagfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Di mangkin Siti Fatmawati, dengan mas kawin Rp500.000. Ini marilah kita saksikan bersama. Jadi pernikahan dari saudara Sini dengan Siti Fatmawati, yaitu ijab dan kabul. Wah, iya lalu. Untuk saksi dua. Bismillahirrahmanirrahim. Sini, aku nikahang kance Fatmawati. Bismillahirrahmanirrahim. Sini, aku nikah kance Sini. Bismillahirrahmanirrahim. Sini, aku nikah kance Tuti Fatmawati serte mas kawin Rp500.000 tunai. Aku terima nikah Tuti Fatmawati serte mas kawin Rp500.000 tunai. Sudah saksi.